Pamirsa, kampanye pemilu warsa 2024 ngawit ring tanggal 28 November warsa 2023. Nyanggra pamargi kampanye partai politik ring Bangli, kaelingang mangda nglaksanayang swadarmanyane, silih tunggilnyane naptarang tim kampanye miwah pelaksana kampanye ka KPU. Ketua Bawaslu Kabupaten Bangli I Nengah Mulyarta maosang paiketan dane digelis pacang ngirim sewala patra majeng samian parpol, mangda para parpol digelis nyiagayang piranti dokumen indik pamargi kampanye, sakadi naptarang tim kampanye miwah pelaksana kampanyenyane, anutin wates galah pendaftaran tim kampanye miwah pelaksana kampanye. Paiketan dane ngelingang mangda peserta kampanye nenten ngarepin pikobet ring pamarginnyane. Lianan punika, Ketua KPU Bangli I Kadek Adiawan maosang, paiketan dane sampun ngirim sewala patra majeng parpol, mangda digelis naptarang tim saha pelaksana kampanye nyanggra pamargi kampanye. Paiketan dane ngawewehin parpol mangdane nguningayang laporan awal dana kampanye saha ngaryanin rekening khusus dana kampanye. Laporan awal dana kampanye patut kauningin sadurung tanggal 6 Januari warsa 2024. Raris kawentenan rekening dana kampanye watesnyane rahina sadurung masa kampanye kakawitin. Anutin saking uger-uger parpol sane nenten nguningayang laporan awal dana kampanye, kawangdeang dados peserta pemilu. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.